Need teosed on minu õpingus, nagu minu Peterburi Repini nimelise akadeemia õpingus perioodist. Kõik on sealt toodud. Näiteks siin me näeme veel koopiad, mis ma olen teinud Ermitages, mis oli õpingute osa, tähtis õpingute osa. Figuraalsed kompositsioonid, portreed, maalid, siin on alustatud koopiaprotsessis, aga see on ümber tehtud. Mina lisasin siia oma autoportree. Ja see on päris suur osa minu elus, kuna ma tahtsin just neid teadmised, need oskused, mida vanameistrid kasutasid. Kui mõtled nagu kunstiprotsessis, mida ma olen enda peas nagu leidnud, et olles kunstnikuna, mis mõtted sulle pähe tulevad, need on minu võib-olla hirmused, läbielamused, mõtted, arvamused, järeldused. Klassikaline periood minu elus oli päris sügav. Ja see on ka meie kunstiajaloo päris suur periood. See kõik me näeme seda kummu kolmandal korrusel, kus asuvad kõik need Eesti kunstiklassikud. Ja need on inimesed, kelle peale või kelle loomingu ja kogemuse peale baseerub mingi järgmine kunsti ajaloo kiht, mis on uus, mis on nagu teine, mis on teine põlvkond, aga kõik nagu me kasvame just nende klassikute pinna peal. Ja siis ma korjasin korjasin nende pinnalt klassikute maalidest ja skulptuuridest tolmu, et näidata uus kiht, mis kasvas nende pinna peal, nagu ja, meie uus kunstikiht, mis on Eestis. Ja kui me vaatame neid tolmulapikesed, on näha, et seal on väga väike kiht, väga peenike kiht. Ma arvan, et kunstnik teeb tööd ja see ongi töö. Selline töö, rääkides ühiskonna keelega, ei eksisteeri. Seepärast ma tõstan need küsimused just ühiskonnale, kas me vajame need kunstnike, kui vajame siis milleks, ja ka teised küsimused, kui see on töö, kas siis sellest on vaja maksta või mitte või siis kuidas. Ma tean, et kultuur kulka nagu kulutab välja loomingulisi stipendiumid, aga need on sellised ühikordsed ja see ei, nagu, ei taga sulle seda haigikassa kindlustust, et kuidas siis saab elada ilma selleta. Kuidas olla ema kunstnikuks? Kuidas olla kunstnikuks meie ühiskonnas? See on ka teised küsimused, mida ma püstitan endale selle teemaga. Ja
kus on see kunstniku koht ühiskonnas, kas me vajame kunstnikke.